Wĩtawa Mwisraeli, na nilikuwa nakuomba tafadhali uwaeke umekio ila Ngai aikwĩka nesa, nĩ kana matũnenge umya witũ. O kwa mĩtũkĩ, kwa mĩtũkĩ, kwa mĩtũkĩ. Ngai amwĩkĩte nesa. Haleluya! Wapi shangwe na vigelegele ya makazini bwana? Kamenioma, kamomane la, kosema ila ino yaku ai. Haleluya! Wapi shangwe na vigelegele kwa macousins? Haleluya! Ĩndĩ ndĩsĩ kana nĩmesĩla va? Oh, kũu nĩmesĩla. Haya, watu wa photography wamefanya mambo yao. Sawa? Nĩ mwĩkalĩ. Kabisa. My sister. Eĩtu inya. Eĩtu inya ma Mwisraeli. Moke, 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 mĩtũkĩ, mĩtũkĩ. Asante. By the way, hiyo ni kazi yako, nisaidie kwa hiyo. Ala masyaanĩw'e na Mwisraeli, Duncan, mavange laini va. O kwa mĩtũkĩ tafadhali, nũndũ wa ĩvinda. Mavange laini va, ala masyaanĩw'e, mwĩkeka bahati wa nũndũ ndakwĩsĩ mbene. Haleluya. Eva Agnes, Agnes eva. Agnes eva. Oh, wewe na blue. Oh, wewe tuna pesa, na nini sie ni pesa. Wapi shangwe na vigelegele kwa Agnes? Very good. You are mama, masyaanĩw'e na Mwisraeli. Nĩ mama ila mbai. Kwa sasa nĩ maumiza bibi tindi nĩ ndolitwe. Na kwa nĩ kunya bibi tindi ndo. Ala masyaanĩw'e na ma brothers. Ana inya, ana inya ma Duncan. Mwisraeli, mĩtũkĩ, mĩtũkĩ, moke. Moke, mĩtũkĩ, mĩtũkĩ, tafadhali. Tuko wega. Moke, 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 mĩtũkĩ, tafadhali, nĩ kana tũmine. Mwana ũnda ũnenge 500, kana ũmũkiela. Au ũnenge 500. Asu mokĩte metawa Ba Mũteta, Ba Mũteta. Aya. Ũkai, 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 ũkai. Aya. Ba Mũteta na Otieno, Tieno, Tieno. Asu mokĩte metawa Ba Mũteta, Ba Mũteta. Aya, ya, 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 ya. Ai. Abe na mũndũ wĩna ĩkina Ngai nĩ mũtavya ũndũ ũũ. Aya, aya, aya. Ĩkina tiye. Ũko nĩ wewe namo. Aumĩte sitoo. Mwene makina. Mwene mbesa. Mwene mali. Wapi shangwe na vigelegele kwa Ba Mũteta, Ba Mũteta. Haleluya. Roger. Ai, ai. Moke bio, moke bio, Ba Mũteta. Asu metawa Ba Mũteta. Haleluya. Kyathĩ nĩ kyenyu, kyathĩ nĩ kyenyu, kyathĩ nĩ kyenyu, Ba Mũteta. Haya, TJ, TJ. Aha. Ai. Ĩĩ nĩ ĩtwa Ba Mũteta. Nĩ Yesũ Ba Mũteta yu. Na kweli ko nĩ Ba Mũteta ĩno. Ti mchezo. Haleluya. Makwate mbesa na moko nĩ kana wĩthĩe maũndũ nĩ sawa. Ĩĩ, njĩsĩ. Enda mbesa sya mala, nĩnĩsĩ, nĩngũkwatya. Nĩngũkwatya. Keka ndakalio mamindo nesa. Mbesa sya mala nĩ silingi 200 asu ila yu wĩkĩte yu ngingo. Ĩĩ. Good. Na andũ awana mũno nũkwona ũndũ we. Very good people. Makofi kwa Ba Mũteta. Ai, nenda kuona bwana, ila ngwĩsa kuona mũndũ teo kwenye kofi. Pani mbesa. Teo kubila. Kaume ũtavĩte sanzu biũ. Ĩĩ. Na maana nĩ ng'ombe oyu. Ĩĩ. Wa moko na moko. Nĩ kwĩta ba. Makofi kwa watu wa Mũteta. Ai, mbesa kana mũmba tasyo. All right. Sawa sawa. Nĩngwenda nĩthokye ũla ũũngamĩte kana ũla ũkũneena mwananĩ wa Mbaa Mũteta. Karibu sana. Alright, safi sana. Eka nose mwanya ũũ kwanza namba ũmũtũngĩa mũvea. Wacha nishukuru kwa kila mmoja ambaye aliyesikia hii sauti na akatii na akakaribia kusaidia Duncan, brother yangu pale. Mungu na ambariki. Hakika kama vile Mungu aishivyo hai, yule aliyekuja mahali hapa na akaunyoosha mkono wake, akatoa kile ametoa, hatarudi vile alikuwa. Ni kwa kuwa ni vyema vile Mungu anenavyo, hakuna, ule mkono utoao umebarikiwa kuliko ule upokeao. Kwa hivyo siku ya leo, yule atakayenyoosha mkono wake, amini usiamini, hutarudi vile ulivyokuwa. Ni lazima ukirudi uone mabadiliko. Haleluya. Kwa hivyo mimi kwa majina naitwa Joseph Mwangangi. Duncan ni cousin yangu na bado ni kama brother yangu kwa ufupi. Kwa hivyo mbarikiwe sana na Mungu pia yeye achukue sifa. Kabisa. Nĩndũkĩtwe na kasamũ kanini kala tũnevanganga onako. Nũndũ no ta raundi ya kwanza, no tũka ĩngĩ na ĩngĩ na ĩngĩ, kwana nũkwona Ngai nũkwĩka kyama. Vaa ndikwona nilesĩte wa ndu, eka ngũtavye weme kwamba ndu, nũmĩnenge ndu. Aiye, mĩnenga wombola, ombola. Ĩĩ. Mwendele nĩkĩ? Owe. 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 Ndu. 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 Wapi shangwe na vigelegele kwa Mama Muteta? Aya, ya, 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 ya. Kwa Mama Kieka hivi, kwa Mama Kieka hivi, kwa Mama Kieka hivi. Maendeleo kuikisa, maendeleo kuikisa, maendeleo kuikisa, maendeleo kuikisa. Aya, ya, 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 ya. Asumbe kwa Mama Muteta. Duncan Musyoka, Mwisraeli mwene. Twina Ngai ũtasina, mwaĩlya, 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 mwaĩlya. Hey! Natangĩĩa kũathima mũno. Mwaka ũtavye kĩndũ. Nakũtavya nĩ mũtitei. Tata Ngai akũathime mũno. Ngai akũathime. Amũwote. Ha? Mbaa Mũtoli. Mbaa Mũtoli. Ena ũwa Mbaa Mũtoli. Mĩtũkĩ, mĩtũkĩ, nĩ kana wĩthĩe maũndũ mokĩte nesa. Na Ngai aikwĩke nesa. Nĩsa kwasya mĩtambo na Ngwatanĩo FM methĩa tii vau. Okay. Mbaa Mũtoli. Mbaa Mũtoli moke vaa. Mĩtũkĩ, mĩtũkĩ. Kawathi, kawathi ka Mbaa Mũtoli. Kawathi ka kuete Mbaa Mũtoli. Ay, ay, ay. Asu metawa Mbaa Mũtoli. Mokĩte kĩwanzanĩ Mbaa Mũtoli, Mbaa Mũtoli.